Hadis sahih yang dimaksud di sini adalah hadis sahih yang ittifaq, yang sepakat ulama muhaddisin atas sah nisbah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Awaluha ayil aqsamil sahihu al mujma'u ala sihatihi indal muhaddithina wa huwa ma ayil matnul ladhi ittisala isnaduhu alladhi huwa hikayatu tariqil matni bihaisu yakunu kullum min rijalihi sami'a dhalikal marwa min shaykhihi fa kharajal munqati'u wal mursalu wal mu'adzal al-ati bayanuha walam yashidhu lam yadkhuluhul syadudhu. Bermula awalnya, artinya pembagian ilmu hadis itu sahih yang diijma'kan orang atas sah nisbahnya sahih di sisi ulama hadis. Wahwa, dan bermula dianya sahih itu artinya matan alladhi, yang bersambunglah sanadnya matan, sanad alladhi, dianya alladhi itu hikayah, menceritakan tarik laki-laki matan atau jalan matan, dengan sekira-kira adalah setiap-tiap daripada rijal perawinya matan itu mendengar ianya tiap-tiap rijal. Akan demikian marwa, daripada marwa itu matan daripada gurunya tiap-tiap rijal. Maka dengan begitu maka keluarlah hadis munqati dan hadis mursal dan hadis mu'adzal, yang selagi datanglah bayanuha, penyatanya tiap-tiap hadis munqati, mursal dan mu'adzal. Walam, dan tiada syart ianya sahih. Ayat maksudnya artinya tidak masuk akan dia akannya oleh syart. Sambungan video yang sebelumnya. Awalnya artinya pembagian ilmu hadis yang 34 pembagian yang telah tersebut di belakang. Awalnya yaitu hadis sahih. Awalnya yaitu hadis sahih. Sahih yang mujma', sahih yang sepakat ulama muhaddisin atas sah nisbah sahih ini bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam pada zahir kita tentunya, bukan yang sudah dipastikan pada waqi', tapi pada zahir kita. Jadi
Hadis sahih, maksud pembahagian yang pertama sahihnya sahih yang sepakat ulama atuh sah dan nisbah. Hadis sahihnya bagi Nabi balahir dia. Ya, di sisi ulama muhadisin. Kamu kah? Ya, berarti maksud sahihnya sahih yang sepakat ulama, yang ijma' ulama muhadisin atuh sah dan nisbah bagi Nabi. Berarti sahihnya bukan sahih yang hanya ijma' dan atuh sah. Sahih di sini bukan sahih yang tiada ijma' di atas sah nisbah bagi Rasul. Ya, kalau sahih yang tiada ijma' di atas sah nisbah bagi Rasul seperti hadis mursal. Hadis mursal ya hadis sahih, tapi tidak sahih, tidak sepakat ulama. Hadis mursal hanya sepakat ulama. Ya, kamu kan sahih ini sahih hanya sepakat ulama, hanya ijma' ulama. Karena apa? Alasan karena hadis mursal sahih di sisi Imam Malik, sahih di sisi sebahagian ulama fuqaha. Jadi hadis mursal bukan hadis mursal yang maksud dino. Memang hadis mursal hadis sahih, tapi sahihnya sahih di sisi Imam Malik. Jadi di sisi Imam Malik sahih. Maka yang maksud sahihnya bukan sahih yang hanya ijma', tapi sahihnya maksudnya sahih yang ijma' ulama muhadisin atas sah dan nisbah bagi Nabi. Kakak jelas? Jadi itu sahih yang dimaksud ini adalah sahih yang mujma' ala sihatihi indal muhadisin. Jadi sahih yang ittifaq ulama, yang sepakat ulama, yang ijma' ulama muhadisin atas sah nisbah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, berarti menyosahih yang tiada ijma' di atas sah nisbah bagi Rasul, maka keluar daripada pemahaman sahih di sini. Seperti contohnya hadis mursal. Hadis mursal hadis sahih, tapi sahih hadis mursal tidak sepakat ulama, bukan ijma' ulama atas sah nisbah bagi Nabi. Ya, kakak mau tak? Jadi hadis mursalnya hadis sahih, tapi hadis sahih ini sahih yang hanya sepakat ulama. Karena sahih hadis mursal sahih bagi Imam Malik, sahih bagi sisi sebahagian ulama fiqh, fuqaha. Jadi yang maksud sahih no tiga. Yang maksud sahih di sini adalah sahih yang sepakat ulama muhadisin atuh sah dan nisbah bagi Nabi. Kamu kajilah kan? Jadi wahwa di lingkungan berarti ta'rif atau penjelasan atau definisi hadis sahih yang ittifaq ulama, yang sepakat ulama muhadisin atas sah dan nisbah hadis sahih ini atas Nabi, bagi Nabi, sah dan nisbah bagi Nabi. Ya. Wa huwa ma sahih ialah matan, sahih ialah ma. Artinya matan alladhi yang bersambunglah sanadnya matan, yang bersambunglah sanad matan. Jadi hadis sahih sanad matannya bersambung tapi kepada Nabi, dan matannya hana syad, dan juga matannya hana ilat. Yang meriwayatkan li urang adil. Urang adil. Matanya diriwayatkan li urang adil. Urang adil yang tertabit lah. Yang itu dah bahas untuk buat video kau dah bahas dah. Nyo no mentong deh. Matan no mentong. Jadi sahihnya isi hadis, teks hadis atau matan
Hadis sahih iaitu matan. Matan alladhi yang bersambung sanadnya. Jadi sanad matan hadis sahih bersambung. Sanad iban, sanad alladhi dianya alladhi itu hikayah tarik matan. Sanadnya ialah hikayah hikayah tarik matan, jalan matan. Kamu kan? Jadi tariknya tafsir rijal lagi bab mukadimah likut. Jadi tafsir rijal iaitu perawi hadis, sanadnya perawi hadis. Jadi hadis sahihnya matan yang perawi ji bersambung-sambung. Bersambung sanad itu. Kibar maksud bersambung sanad. Masing-masing perawi mengambil hadis dari perawi yang di atasnya secara langsung dari awal periwayatan hingga akhir perawi ji. Maka kayak kan hanya ke bersambung matan, bersambung sanad. Perawi ji bersambung-sambung. Hana yang gugur boleh pegang. Kibang surah ji kibang mufhum hikayah tarik matan. Sekira-kira titik perawi gedengo bati marwah atau matan hadis nibak gurunya. Setiap perawi gedengo daripada gurunya. Yang ke mentambung sanad lagi dalam pegang mana bati lang berkena perawi mengambil hadis dari perawi yang di atasnya secara langsung. Dari secara langsung. Dari Nabi ke sahabat, sahabat ke tabi'in, tabi'in ke tabi'in sampai tu kunoyu. Secara langsung lah. Yang bersambung sanad, hana yang gugur. Kamu orang. Maka mufhum ji pahamnya fa kharaja munqati. Maka keluarlah hadis munqati, hadis mursal, hadis mu'adzar. Hebohnya al-ati ke selagi akan dijelaskan pada babnya masing-masing atau pada tempatnya masing-masing. Jadi hadis munqati nyan hana sanadi hana bersambung lagi bersambung hadis sahih yang gugur. Hadis mursal lagi yang tabi'in langsung ke nabi. Ini lagi dia akan kita jelaslah. Tu bab matalah haro. Hadis mu'adzal nyata mengacik gugur perawi. Kamu kan perawi ji hadis mu'adzal. Gugur dua perawi. Nibak sanadnya gugur dua perawi atau lebih helu. Aduh tawali muiring lah. Kamu kan. Yang jelas hebohnya keluar daripada pemahaman hadis sahih lantaran sanadnya tidak bersambung. Jadi hadis munqati, hadis mursal, hadis mu'adzal nyo hana bersambung sanad, tiada bersambung sanad, maka keluar daripada definisi hadis sahih. Bukan hadis sahih. Hadis sahih sanadnya bersambung. Sanadnya bersambung. Matan dilikula walam yasitu lam yadkhulhu tidak short ianya matan. Artinya apa maksudnya? Tidak masuk dianya matan oleh short. Tidak masuk dianya matan oleh short. Jadi matan hadis sahih tidak short. Matan hadis sahih tidak short. Matan hadis sahih tidak short. Short menurut bahasa, menurut loghat. Short menurut loghat sendiri. Tiro. Kamu kan lawan jamaah. Tiro. Menurut loghat. Kamu kan menurut istilah short. Hadis short menurut istilah dia liku tu nyan
tiro perawi siqah, seorang perawi hadis siqah bertentangan dengan jamaah perawi siqah yang lain. Bertentangannya dengan menambahi, dengan mengurangi atau menambahi pada matan atau sanad. Jadi itu. Maka hadis syad dinamakan dengan hadis syad, berarti tergolong dalam hadis la'ih, hadis lemah, bukan hadis sahih. Jadi matan hadis sahih tidak syad. Matan hadis sahih tidak syad, itu tidak seperti hadis syad. Hadis syad iaitu hadis seorang perawi siqah menyalahi jamaah perawi siqah yang lain dengan menambahi atau mengurangi pada matan atau pada sanad. Itu hadis syad. Jadi matan hadis sahih tidak syad. Matan hadis sahih tidak syad karena sanad bersambung-sambung. Lagi ada berapa? Sanad hadis sahih bersambung-sambung. Sanad hadis sahih bersambung-sambung. Maka matannya juga hana yang lebih, hana yang kurang. Kau mau ke? Nyo hana habis lo. Kamu ke hanya tak pugot mandu mau panjang dah. Panjang video tu akan tok deliku tu. Akan dah sambung lah, mbak video kau ke akan dah sambung lah. Jadi kesimpulan yang oleh hadis sahih, kesimpulan ni awal pembahagian ilmu hadis iaitu sahih. Sahih di sini adalah sahih yang sepakat ulama hadis ada sah dan nisbah matan hadisnya atau sahihnya kepada Nabi. Kamu apa? Yang kekal sahih adalah matan yang sanad matannya bersambung. Sanadnya adalah perawi hadis. Jadi perawi hadis sahih bersambung-sambung. Hana yang gugur, hana gugur bawal, hana gugur baki. Bersambung-sambung. Maksud iaitu setiap perawi hadis dengar langsung berarti nibak gurunya. Setiap hadis sahih, setiap perawi hadis dengar langsung nibak gurunya. Maka dengan nyan keluarlah hadis muqatti, hadis mursal, hadis mu'adzal. Karenanya hana bersambung sanadnya sampai akhir. Kamu nak yang gugur. Nyo kajian oleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.